Nyob zoo peb tsoom phooj ywg cov saib thiab cov mloog sawv daws. Lub sij hawm no tuaj nyob puag tom teb puag tom liaj puag tom no lawm, ces kuj tshav ntuj nrig thiab. Nyob zoo peb tsoom phooj ywg sawv daws na. Lub sij hawm no ces kuv tuaj nrog txiv ntxawm Nkaj Maim sib tham pem ua ke, sib pauv tswv yim. Nyob zoo txiv ntxawm na, nyob zoo koj thiab. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj thiab, koj los lawm no los ho ua siab ntev mloog, yuav tuaj nrog koj sib tham pem pauv tswv yim, tau pem ua si, tham kev sib pauv tswv yim rau saum huab cua no xwb, tsis yog tias tuaj sib tawm tsam na. Koj ua txiv koj los lawm no los ua siab ntev mloog, kuv tuaj teb koj cov lus me ntsis rov qab rau koj thiab. Txog ntawm qhov koj hais tias, o, leej twg yog tus ntseeg Tswv Ntuj tiag, mas hnub no kuv tuaj muab tham thiab teb rau koj li no hais tias, peb muab ua tib zoo saib yom, peb muab ua tib zoo saib ntawm lub hauv paus los mus yom. Mas koj hais tias peb cov mus ntseeg Vajtswv, mus ntseeg Yexus mas peb tsuas mus ntseeg Vajtswv, mus ntseeg Yexus xwb. Mas koj hais tias nej mas yeej yog cov ib txwm ntseeg uas poj koob yawm txwv, ntseeg Yawm Saub. Mas hnub no kuv thiaj yuav tuaj nrog koj tham thiab pauv pem txog qhov no ne. Yog li ntawd kuv muab koj cov lus coj los tso tag mas peb mam li los mus sib cog tham ua ke na, kwv tij sawv daws. Nws hais kaug pem kaug tod kaug tid kaug nrad no xwb na. Nws hais tsis muaj ib qho tseeb li. Thiab nws tseem tau los hais tias cov ntseeg Vajtswv no mas yog nws mus ntseeg Tswv Ntuj Yawm Saub. Txaj muag dhau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Nej cov ntseeg Tswv no na, nej twb tias nej mus ntseeg Vajtswv xwb no ne, ntseeg Tswv Yexus xwb, ntseeg Vajtswv xwb. Tswv Ntuj Yawm Saub yog peb tus os. Kuv hais li no rau nej na, ua cas zaum no nej rov qab los vuag tus Tswv Ntuj Yawm Saub thiab no mas los? Peb ib txwm hu ntuj, muaj kev kub ntxhov, peb yeej fiv yeem, peb yeej yog fiv yeem ntuj, peb yeej hu Tswv Ntuj. Ib txwm peb yeej hu Yawm Saub, nej tsis hu ne. Es zaum no nej ho los lees tias Tswv Ntuj Yawm Saub yog nej tus no mas, pom tseeb tseeb paub tseeb tseeb hais tias dag lawm tiag tiag. Yog li ntawd kuv los tham thiab teb rau txiv ntxawm Nkaj Maim cov lus no ne. Txiv ntxawm, peb muab ua tib zoo saib, peb muab tib zoo saib ntawm lub hauv paus los mus seb yog li cas tiag tiag li. Mas hnub no kuv tham cov ntseeg ua ntej os. Mas vim li cas cov ntseeg lawv thiaj li hais tias lawv ntseeg Yawm Saub, lawv ntseeg Vajtswv? Mas Vajtswv thiab Yawm Saub no ces tsis muaj pes tsawg tus na, tib tug xwb, qhia ncaj li ntawd. Vajtswv yog lo lus hwj huaj, lo lus hwv xyeej uas nws noj tag nrho kav tag nrho txhua yam hauv qab ntuj no. Lo lus Yawm Saub no ces yog tus yawm uas nyob saud xwb, tus yawm nyob saud. Ces neeg tsis paub lo lus lub ntsiab lus hais tias Vajtswv no ces neeg pheej hais tias Yawm Saub, Yawm Saub, lawv hais tias Yawm Saub no xwb. Ces lo lus no ces nws tsis tshua noj tsis tshua tas pes tsawg. Ces nws yog ib lo lus uas lub ntsiab lus me, ces lo lus Vajtswv no ces thiaj li yog ib lo lus uas noj tau tag nrho txhua yam. Ces thiaj li siv lo lus Yawm Saub thiab Vajtswv ces tib lub xwb na, tib lub tib tug xwb. Qhia koj paub li ntawd. Mas vim li cas cov ntseeg thiaj li hais tias lawv mus ntseeg Vajtswv thiab Yawm Saub, mus ntseeg Vajtswv? Mas lawv nrhiav lub caij nyoog, lawv teem lub sij hawm mus pe hawm nws, mus txhawb nqa nws, mus ua kev zoo siab rau nws, cov ntseeg. Tiam sis mas hnub no kuv ho los tham txog hais tias nej cov uas tseem coj poj yawm txwv koob txoj kab li kev cai ne, nej hais tias Yawm Saub yog nej tus no, nej puas nrhiav ib lub sij hawm mus pe hawm nws? Nej puas nrhiav ib lub sij hawm mus teev hawm nws? Nej puas teem ib lub sij hawm uas tag nrho sawv daws mus so ib hnub, Hais tias, Hnub no mas hnub peb mus pe hawm nws ntag, hnub no mas peb yuav mus txhawb nqa nws ntag. No nej puas tau nrhiav lub sij hawm li ntawd? Kuv muab saib los mas tsis muaj na. Taaj Vas Cas mus txog Vas Thib rov qab nkag rau Vas Cas, nej tsis nrhiav lub sij hawm mus pe hawm Vajtswv, mus so, mus teev hawm Yawm Saub li. Mas nej, mas cov kab li kev cai, kev cai dab qhuas nej ua no mas nej muab lub npe tis rau dab tas. Nej muab lub npe tis rau dab tas. Mas ib ntsis kuv los tham txog qhov no, kuv tham txog qhov no rau peb sawv daws mloog ua ke os. Mas nej muab lub npe no tis rau dab xwb, nej tsis yog muab tis hais tias teev Yawm Saub no ne, twb tsis muaj Yawm Saub lub npe nyob rau hauv ne. Mas thaum twg nej kev tws lub no mas nej mam li tawm plaws nraum zoov mas mam li nqa cov xyab lus. Cov xyab no mas yog ib co uas hauv Vajtswv txoj lus qhia tseg hais tias cov ntawd yog cov hmoov tshuaj tsw qab no. Mas nej mam li nqa loo xyab thiab nqa loo nruas mus tawm nraum zoov mas mam li mus hu ntuj xwb, mas thaum twg kev tws lawm mas mam li mus hu xwb. Tiam sis thaum nej noj qab nyob zoo mas nej tsis mus nrhiav lub sij hawm los pe hawm no na. Mas thiaj li hais tias tus Yawm Saub xyov puas yog nej tus thiab na. Yog nej tus tiag tiag mas nej yuav tsum nrhiav ib lub sij hawm los pe hawm, nrhiav ib lub caij nyoog los pe hawm los teev hawm nws, mas thiaj li yuav tsum yog hais tias nej ntseeg Tswv Ntuj, nej ntseeg Yawm Saub no. Mas qhov no mas muab tham ncaj ncaj li ntawd rau koj ua txiv thiab peb cov mloog sawv daws, peb los mloog ua ke thiab peb nrog xav thiab seb puas yog li ntawd tiag thiab no na. Mas qhov no muab tham li ntawd rau koj xwb, mas kuv los tham txog qhov uas nej hais tias nej teev hawm Yawm Saub, nej ntseeg Tswv Ntuj tab sis mas nej tsis los mus pe hawm nws, mas nej teev tej kev cai dab qhuas hauv mas nej muab xyeem rau dab tag nrho, mas kuv los tham qhov no na. Vim li cas peb cov ntseeg no, kuv muab tham peb cov ntseeg ua ntej thiab. Mas peb cov ntseeg lub no mas peb cov ntseeg yuav ua ib pluag noj los peb hais tias peb ua Vajtswv tsaug no. Peb yuav ua ib qho kev zoo siab rau ib tug neeg zoo nkaus yus ua rau yus niam yus txiv los peb tsis hais tias ua plig lossis ua dab lossis ua, peb tias ua kev zoo siab rau nws. Ntawm tus tib neeg los peb yeej tham meej hais tias peb ua kev zoo siab rau nws. Ho peb ho ua ib pluag mov ua Vajtswv tsaug, ua kev zoo siab tej los peb hais tias hnub no peb npaj ib pluag mov ua Vajtswv tsaug xwb. Ho peb yuav ua ib lub koob tsheej dab tsi los peb hais tias peb npaj hnub no peb ua koob tsheej, peb ua koob tsheej ua Vajtswv tsaug, ua koob tsheej nco txog hnub tus Tswv Yexus sawv, zoo nkaus Christmas, Christmas uas koob tsheej Yexus yug Yexus sawv los peb yeej ua koob tsheej nco txog hnub tus Tswv Yexus yug, ua koob tsheej nco txog hnub tus Tswv Yexus sawv, mas peb tsis muab xyeem rau lub npe dab lawm no. Peb yuav ua yam tsi los peb yeej tsis txhawb dab lub meej mom lawm, peb yeej muab dab lub meej mom qhau hlo rau hauv lawm, peb yeej tsis tsa dab lub meej mom li, peb yeej tsis, tej kab li kev cai peb ua los peb yeej tsis suam txog dab lub npe rau hauv li lawm, vim dab no mas nws, dab no mas lo lus hais tias dab no mas yog cov dab nyob rau tom hav zoov hav tsuag lossis tus dab ntxwg nyoog uas phem yeej tua noob neej thaum ub poob rau txoj kev ploj kev tuag los lawm, mas tus dab no yog tus dab uas yog Vajtswv tus yeeb ncuab, Vajtswv tus yeeb ncuab mas peb yeej tsis txhawb nqa tus dab no lub meej mom li. Peb yuav ua ib pluag noj yuav ua dab tsi los peb yeej tsis tias peb ua dab lossis peb ua kev zoo siab li rau lub npe hais tias dab no, peb yeej tsis txhawb nqa dab li na. Mas peb yuav ua dab tsi los peb yeej txhawb nqa Vajtswv, peb yeej ua Vajtswv tsaug, yuav ua noj ua haus los tias ua Vajtswv tsaug. Ho peb yuav ua dab tsi los peb tias ua koob tsheej li no rau qhov kev no xwb no mas peb tsis txhawb nqa dab lub meej mom li na. Mas muab tham qhia meej li ntawd rau koj lossis peb ib tsoom mloog. Mas yog li ntawd kuv los tham txog txoj qub kev cai os, txoj qub kev cai vim li cas nej ua ib yam dab tsi los nej tias tos pheej nej pheej muab xyeem ua dab thiab nej yeej lees kiag ntawm nej qhov ncauj hais tias nej yeej ntseeg dab no na yom. Nej yeej ntseeg tias nej ntseeg dab. Vim li cas nej thiaj li ho los lees li ntawd? Vim rau qhov hais tias nej yuav ua zoo piv xam li tias ua npua dab roog no los nej yeej muab xyeem kiag lo lus hais tias dab na. Ho yuav ua tus npua tais los nej tias ua npua dab tais, ho nej yuav ua tus nyuj laug, tus nyuj laug qhov ntawd mas twb yog ib qho yus yuav ua kev zoo siab rau niam rau txiv na, yog niam thiab txiv ncaim mus ntev ntev lawm, tsim nyog yuav mus tos niam thiab txiv los saib vaj saib tsev es yus yuav muab ib tug nyuj coj los ua kev zoo siab rau niam rau txiv no los yus twb tsis hais tias hnub no peb tos niam tos txiv los saib vaj saib tsev os, es peb muab ib tug nyuj kev zoo siab rau. Yus twb tsis hais li ntawd ne, yus hais tias hnub no peb ua nyuj dab na yom. Peb ua nyuj dab mas txhais tau tias niam thiab txiv yog dab tag nrho lawm no, ces koj thiaj muab tus nyuj ntawd xyeem ua nyuj dab no na. Mas txhua yam nej muab xyeem rau dab tag nrho, mas nej yuav mus ua teb rau tom tej los nej twb yog Tswv Ntuj Yawm Saub tso tshav tso nag los yug tej qoob tej loo los nej twb tsis muab hais tias hnub no peb mus ua ib qho kev zoo siab ua Tswv Ntuj tsaug uas Tswv Ntuj tso dej tso nag yug peb tej qoob loo thiaj loj hlob, thiab nws tiv thaiv tej kooj tej ntsaum tej kab tej los tsis pub los txo peb tej qoob loo, peb tej qoob loo thiaj li loj hlob thiaj siav zoo. Es hnub no peb so qoob loo los txog vaj txog tsev es peb yuav mus ua ib qho kev zoo siab ua Tswv Ntuj tsaug. Nej twb tsis hais no, hais tias mus hnub no mas peb yuav mus tom teb yuav mus pauj dab teb na yom. Nej tias mus hnub no mas mus pauj dab teb tom teb xwb, mas txhua yam nej muab fij rau dab tag nrho. Ces zoo nkaus ib yam li hais tias koj sau ib tsab ntawv mus rau hauv tej nom tej tswv tej los lub huam qhaub loj saum koj yeej muab xyeem rau dab tag nrho no. Ho peb tib neeg thaum uas tuag kiag, tuag kiag no los nej yeej hais tias thawj thawj lo lus nej tias nyob ces cia neeg, tuag ces cia dab no. Ces qhov no ces yog ib qho uas tus neeg ntawd nyuam qhuav tuag kiag los nej twb muab xyeem kiag rau dab lawm. Ho thaum tus txiv qhuab kev xa kiag tus tuag ntawd mus txog puag tom poj yawm teb los nej yeej hais tias tus uas mus txog tod es tus uas luag li nyav zaum tuaj pem toj ces tsis yog na, tsis yog yus poj yus yawm na, tus ntsej muag dub li doog mas thiaj yog yus poj yus yawm. Ces txhais tau hais tias dab yeej tswj hwm yus, yeej khoo yus, yeej kav yus ib puas tsav yam lawm no ces thiaj li nej muab lub npe no xyeem rau dab tag nrho. Txhua yam nej ua, nej txhua tes hauj lwm nej ua nej muab xyeem rau dab tag nrho. Ces qhov no ces nej hais tias nej ntseeg Yawm Saub, nej ntseeg Tswv Ntuj mas qhov no tsis yog lawm no, tsis yog li nej lo lus hais. Nej mas nej yeej paub Yawm Saub, yeej paub Tswv Ntuj, nej yeej paub tias Yawm Saub thiab Tswv Ntuj yog tus uas pov puag nej na. Thaum twg nej kev tws mas nej mam hu xwb, thaum twg kev tws mas mam hu xwb. Tiam sis thaum nej noj qab nyob zoo mas nej yeej tsis nrhiav lub sij hawm los teev hawm, tsis nrhiav lub sij hawm los pe hawm nws li, los ua kev txhawb nqa rau nws li na. Ces qhov no ces yog ib qho uas nej tsis nav thwm Tswv Ntuj, tsis nav thwm Yawm Saub na. Ces kuv muab tham li ntawd. Peb cov ntseeg mas peb suav rau hnub rau peb mus khwv noj khwv haus. Hnub thib xya yog hnub peb yuav tsum los so los pe hawm Tswv Ntuj. Mas peb cov nkauj peb hais tias peb hu nkauj qhuas Vajtswv no, peb yuav ua dab tsi los peb tias ua Vajtswv tsaug, peb yuav ua dab tsi los peb tias hu nkauj qhuas Vajtswv, txhawb nqa Vajtswv, txhawb nqa Yawm Saub. Yawm Saub yog tus tsim ib puas tsav yam, peb txhawb nqa Vajtswv. Qhov no ces muab tham meej rau peb sawv daws. Yog koj hais tias peb cov mas yog cov ntseeg, tsis yog ntseeg yuam kev, tab sis mas peb muab ua tib zoo saib txhua tes hauj lwm koj ua thiab peb ua no sib txawv na, sib txawv. Sib txawv ces peb pom tau hais tias tus ntseeg thiab tus tsis ntseeg. Nej mas yeej nej tsis ntseeg os, vim rau qhov tias nej yeej tsis lees hais tias nej ntseeg no, nej tsis lees hais tias nej ntseeg. Tiam sis thaum twg nej tws mas nej tau kev tws lawm no mas nej mam li hu xwb. Mas Tswv Ntuj, Yawm Saub, Yawm Zaj Laug, xeeb teb xeeb chaw, mas nej tsis paub hais tias tus twg yog tus tseeb tus twg yog tus cuav no na. Yawm Saub los nej kuj teev, xeeb teb xeeb chaw los nej kuj teev, Yawm Zaj Txwg Zaj Laug los nej yeej teev no. Ces txhua yam ces hauv lub ntiaj teb txhua yam no ces nej yeej teev. Tiam sis peb cov ntseeg no ces peb paub cai meej os, peb paub cai meej hais tias peb mas peb ntseeg tus Vajtswv Ntuj tus Yawm Saub uas loj dua ntais ib puas tsav yam xwb. Ho tej xeeb teb xeeb chaw, tej zaj txwg zaj laug tej no peb tsis teev. Mas vim rau qhov peb paub hais tias yawm zaj txwg zaj laug no no mas yog dab Ntxwg Nyoog tus mus xaib mus qhuam ntag na. Dab Ntxwg Nyoog tus mus xaib mus qhuam ntag ces peb paub zoo ntawd peb tsis teev os. Yawm zaj txwg zaj laug mas yog Vajtswv ib tug yeeb ncuab, yog Vajtswv ib tug yeeb ncuab uas nws tau, thaum twg yuav siv no ces dab Ntxwg Nyoog siv yawm zaj txwg zaj laug no ntag. Ces koj saib thaum twg dab Ntxwg Nyoog yuav siv ib yam dab tsi no ces lawv muab tus nab no, muab tus nab no coj los pov rau hauv tsev ntag kom yus txhawj yus ntshai ntag, kom yus nyuaj siab ntag. Ces nab ces thiab zaj txwg zaj laug no ces tib tug xwb ne, tib tug xwb ces yog dab Ntxwg Nyoog tus mus xaiv mus qhuam xwb, ces peb tsis txhawb nqa li. Ces peb cov ntseeg peb mus xaiv mem toj no los peb yeej tsis xaiv mem toj li, peb yeej tsis mus xaiv tias qhov chaw no mas yog tso kiag mas yuav ncaj rau zaj txwg zaj laug lub yim txoob ntag, mas peb tsis xaiv. Peb tias av no yog Vajtswv tsim tseg xwb, Vajtswv qhov chaw nyob xwb. Ces peb yuav tso qhov twg los yeej zoo tag nrho, peb tsis mus xaiv toj roob hauv pes, tsis mus xaiv tej looj mem kom yuav zoo zoo na yog. Looj mem no ces twb yog, lo lus hais tias looj mem no ces twb yog xaiv zaj ne, xaiv zaj chaw ne. Ces kuv muab tham ib qho li no rau peb sawv daws. Hais txog hauv zaj txwg zaj laug no ces koj saib, thaum ib tug neeg tuag no mas peb nrhiav qhov chaw mas peb coj mus tso kiag ntawm zaj txwg zaj laug lub yim txoob no yog, peb hais na. Tiam sis thaum peb ua neej nyob mas peb yuav cheb sub cheb sub tawg sub ntsha, cheb vij, cheb swv cheb ub cheb no mas peb tias muab cheb, muab sau mus rau hnub coog hli kawg mus lawm zaj teb zaj qho, ntsej tsis hnov muag tsis pom. Tab sis mas koj twb mus xaiv looj mem, koj twb mus xaiv looj mem coj mus tso, tso ncaj ncaj ntawm zaj qhov chaw na kom tus mus nyob ntawd na nws yuav mus nyob kiag ntawm zaj qhov chaw mas mus zaum kiag saum zaj lub yim txoob xwb, mas kom cov tub ki nyob tom qab thiaj li tau zoo. Thaum yus mus xaiv looj mem yus twb xaiv kiag ntawm zaj qhov chaw, ntawm qhov chaw zaj nyob, tiam sis yus cheb tej vij sub vij sw vij sub tawg sw sub ntsha tej no mas yus muab sau huv rov qab mus ntsaws rau hauv lub qhov zaj ntawd thiab. Ces qhov no ces nws puas yog ib qho zoo, nws yog ib qho niag tsis zoo na. Ces qhov no kuv muab tham li no rau peb tsoom phooj ywg xwb. Thov saib siab rau txiv ntxawm Nkaj Maiv thiab es koj txhob xav li cas thiab, cov lus no muab tham li no rau peb sawv daws mloog ua ke xwb. Thaum kawg no thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj thiab foom koob hmoov rau peb txhua leej txhua tus thiab. Sib ntsib dua na.